Мықә ақыҭа ԥасатәи ачаи савынхара ахьыҟаз ииз-иааӡаз Фазиль Меликьан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага 32 шықәса ихыҵуан. Иара еиԥхьхәыцрак ҟамҵакәа, аибашьра аԥхьатәи амш инаркны днарылагылеит абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Фазиль Меликьан арра амаҵзура ихигон акәылӡтәы техника архәҭақәа рҟны. Аԥсуа еибашьцәа аӷацәа ирымырхыз атехника аныҟала, иара атанк дақәтәеит. Деибашьуан Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа напхгара зиҭоз Маркулатәи абаталион аилазаараҿы. Ихы рылаирхәхьан акыр аҵакы ӷәӷәа змази ашәарҭара зцызи аоперациақәа маҷымкәа. Аибашьҩы гәымшәа Фазиль Меликьан дихцәажәо Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа иҳәеит, иара данҭахоз аҽны ацәалашәара шиоухьаз. Аӷацәа рнапахьы иааганы ирымаз Маркул ақыҭа аҳаблақәа руак аҭарцәраан аԥсуаа иҵарҵахьаз аминақәа ирывганы акәылӡтәы техника игеит Фазиль Меликьан. Анаҩс дхынҳәны аштаб ахь дшаауаз итанк артҟәацга ақәшәеит. Аибашьра ианалага аҽны инаркны Маркула ҳадҳадгылан. Абри афырхаҵак еиԥш абас ишьҭахьҟа дымигьежьӡакәа, аразведка ахьоум уахь дцон, иоуҳәо зегь ҟаиҵон. Абри амза 27 рзыҳәа Маркула апосиолок ргеит дара, 26 рзы. 27 рзы убри ҭаҳарцәуеит ҳәа ҳалагеит. Атанкқәа бжьыганы инагатәын ҳа ҳминақәа ирықәымԥаларц азыҳәа. Ари Фазик иасҳәеит, уара абас аԥхьа угыланы уцоит, сҳәеит, аминақәа ҳашьҭаҵаз уароуп, сҳәеит. Иахьа сҭахоит сара, иҳәеит. Уара зегь ҳҭахаргьы, ҳаҷкәынцәа убрахь иҟоуп, сҳәеит ду. Иҭаҳарцәыроуп посиолок, аӡәы дҳазгозар дааҳгароуп, иҳаԥсахроуп, ҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам, сҳәан дцеит. Атанкқәагь бжьиган дгьежьны дшаауаз, аснариад иқәшәан дашьит. Аибашьҩы гәымшәа усҟан анышә дамардеит иқыҭа гәакьа аҟны. Анаҩс лыԥсҭазаара далҵит иара иан. Иԥшәмеи ҩыџьа ихшареи акыр шықәса раахыс Урыстәыла инхоит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Леон иорден занашьоу Фазиль Меликьан инышәынҭра гәыгәҭажьын. Афырхаҵа иҳаҭгәын хылаԥшрада ишыҟаз атәы раҳәан Аԥсны еиҿкаау аерманцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Ахеилак ахантәаҩы Алик Минасиан ихахьы игеит араҟа абаҟа аргыланы агәара акәыршаны аҟаҵара. Убри анаҩсгьы иара иԥсахит Фазиль Меликьан аҵара ахьиҵоз Мықәтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны аԥенџьырқәеи ашәқәеи. Иахьа Очамчыра араион анапхгареи аибашьра аветеранцәеи аерманцәа рхеилак ахаҭарнакцәеи ашкол хәыҷқәеи аҭааит иҭахаз аибашьцәа рбаҟеи аибашьҩы фырхаҵа иҳаҭгәыни. Ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Анаҩс абжьаратә школ ахыбраҿы аҵаҩцәа аԥхьеит аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгыло Алик Минасиан иазгәеиҭеит ари ашкол аԥхьаҟагьы хылаԥшрада ишаанимыжьуа. Я был такой же маленький, как вы. Я закончил школу, ну, на нашу родину пришла беда. Вступили, можно сказать, фашисты. И вместе с друзьями пришлось, сперва Гагру оккупировали, пришлось выехать, так как была ситуация определённая. А после, как Гагру освободили, вступил в вооружённые силы Республики Абхазия. Дал Боженька, сохранил мою жизнь, но я потерял очень много своих друзей. Во время войны, после войны. И вся моя память идёт к тому, что, что бы я ни делал, зарабатывая денег, всё я хочу тратить на благие дела, для того, чтобы вы в будущем ничего не чувствовали. Да, больше бы зарабатывал, больше бы тратил. Но то, что зарабатываю, поверьте, 80% я трачу на благо наших детей Республики Абхазия, не разделяя национальности и всё. Потому что весь мой круг был интернациональный. И я хочу сегодня сделать так, чтобы, пока моя возможность есть, и став сегодня председателем армянской общины, воссоединять людей, чтобы все мы жили в одной большой семье. А эта большая семья называется Республика Абхазия. Аибашьра адәаҿы иаарԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы Фазиль Меликьан данҭаха ашьҭахь ианашьан Леон иорден. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.